Usuario di 24ora.com, nos tin conhuntamente cu nos Minister di Husticia. Bon tardi, con a bay? Tremendo. Tremendo. Conta nos kico a pasa, con e situacion ta, pasobra nos tin entendi cu awe lo ta tin un reunion general tocante e caso di Mike de Meza. No, no, no. No, awe ta tin un reunion di coalitieberaad, dus nos a conversa cu e fractieledennan, dus tur e statenledennan cu ta sostene gobierno. Y einan nos a duna un presentacion over di e ultimo desaroyonan te bo bisa ultimo shen dianan. Importante pa realisa berdad a presenta si, a duna informacion over di e situacion di Mike de Meza, pero esey no tabata e topico di reunion. Tin un candidato si pendiente? Tampoco tabata e topico di reunion. E asunto di Mike de Meza ta un asunto di partido avp, ke men a duna dus den e coalicion informacion riba esey, pero e asunto di Mike de Meza ta wordo trata den. Of di nieuwe minister ta bin den partij di avp. Loke nos ta papia riba dje, i mi ta kere hopi importante pa realisa esei, ta ku tin e suppletoire begroting ku tin wòrdu tratá djobièrnè awor. Anto dor ku tin asina poko tempu, nos a haña oportunidat pa duna sierto splikashonnan òf sierto preguntanan awor asi. I mi ta kere un kos hopi importante pa realisa ta ku e situashon ku Partido mep a laga e pais den dje hopi difisil i dor di esei no tur informashon a yega y ta yegando Sextatley. Tin cosnan cu nos mes ta buscando ainda. Y partido mep tin mi bisa otro cu mal ehempel, pasobra nan ta haci cierto preguntanan na gobierno awor aki nan siendo cu nan mes a crea cierto problemanan, nan mes a laga cierto cosnan, ya, bo por bisa sin atende cune. Y ora cu bo ta haci pregunta na gobierno over di cosnan cu bo mes a crea y laga. Esey ta un. Numero dos, nos tin henter e problema cu e parti di e companianan di utilidad. Un preocupacion hopi grandi cerca nos miembronan di Parlamento. Nan ta pidiendo informacion. Mi mes awor aki nan cu nos a logra di nombra otro personanan den e Board di Utilities, pasobra boso sa ta tin un persona nombra dor di partido mep einan. Awor aki nan nos tin otro persona nombra, anto dor di esey nos ta cuminsa haña informacionnan poco poco. Y loke mi por bisa pueblo ta, por ehempel, cu nos ta purba di para y mitiga cierto risico pa e comunidad. Bo sa cu un dado momento nan a crea Dus e bordnan nobo y a dicidi cu lo bin cu un ovo pa cada hende cu bin den e bestuur. Anto cu si acaso cu bin un gobierno nobo of cu bin un pensamento diferente pa loke ta trata e maneho di e companianan aki cu si lo bo pidi nan pa bandona nan posicion cu lo bo tin cu paga nan un suma astronomico di placa. Un cos cu nunca antes a pasa den historia di pais Aruba. Semper ta asina ey cu e funcionnan aki ta ta wordo nombra door di gobierno y semper tambe Tur hende respetá ku bo sa oke si mi wòrdu nombrá dor di un partido polítiko na momento ku e gobièrnu kambia mi ta pone mi posishon na disposishon di gobièrnu. Awor akinan bo kere un situashon kaminda ku hende aki ta haña ku ta nan ta doño di e kompanianan anto ku mester paga nan miyon miyones si bo pidi nan pa bai. Awor mi ta puntra mi mes si abo ta bisa pa drenta un kompania di utilidat di un pais pa sirbi bo pais kon por ta posibel ku bo ke claim kandidat di sèn na momento ku bo no ta sirbiendo e pais momento ku bo ta bai. Nos a mira asta ku tin hende ku tin kontraktnan. Of ku ta den e board, pero nan mes tambe tin kontrakt ku e kompania. Anto ora ku bista den dikishona nos ta haña kontraktnan aki, nos no ta haña ku ta nesesario pa di sirkunstansianan aki, nos mester hasi análisis mas profundo pa mira si ta bèrdat e kontraktnan ku bosnan a sera ta na bienestar di e kompania, ku nos ta ten para nan, nan ta manda kobra komo miyones na e kompanianan. I e nan ke regla di tal forma ku si akaso bo tin un di e kompanianan bisa yu di utilities, Si un di e kompanianan ei bo para, bo sa ku hende por ehempel for di e board òf bo disidí para un kontrakt ku nan por no claim solamente na e kompania ei, ku si e kompania lo bai fayit mes ku awor nan ta, nan ta nan ta keda ku e derecho bai kobr'el na utilities. Ke men e pueblo su awa tin ku subi, su koriente mester subi pasobra mester paga amigonan di Evelyn Wever Croes i e otro di e gangsternan mester paga nan pa kosnan ku nan no a hasi i ni ta bai hasi tambe pa e pueblo. Di ken nos ta papiando presis den e bord? Mi no mi no ta bai menshoná nòmber di hendenan pasobra mi sa bèrdat mi no konosé nan tur nan nòmber. Mi sa si ku tur nan ta nombrá dor di e gobièrnu anterior, tur ta friends and family, miembro di partijraad etcetera. I loke mi ta hopi grave ta ku ora bo drenta tipo di kompanianan aki, kompanianan di utilidat di un kompani di un pais, ta kompanianan netamente ku bo ta drenta pasobra bo ke kontribuí na bienestar di e komunidat. Bo no ta tenta den pa bo bai yena bo sako. I tin hopi preokupashon den parlamento riba esaki. Nan ta eksigiendo sèrto informashon. Loke mi a bisa ta ku mi ke haña un kolekshon di informashon basá di un forma korekto. promé pa mi duna informashon. Mi tin wak bo sa tur e e statutonan, tur e klausulanan ku tin den kontraktnan pa mi no duna informashon i despues ku nan haña mas koba bin demandá pa nan pidi mas ainda. Ku mi nos ta bai zorgvuldig, pero fèkt ta si ku esaki ta kona ku nos ta bei ta konstatá na e momentu akinan. Tin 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 por ehèmpel si mi wak AWSS mes, un kompania ku CFT a bati alarma, masha pisá mes nan ta bisa tende ki nan ke bai fia 250 miyon florin i un ta kla pa kinan ke bai fia esèn. Ora ku nos a sinta komo gobierno nos a bisa nan tende shona bosnan boso a pasa op de plaats, ban poko poko, no ban gasta extra plaka, ban rustig, no bai a hasi kosnan bo sa sin ku bo ta papia ku e sun ku ta representa e doño kompania, pasobra doño kompania ta pueblo, anto gobierno ta representa pueblo den e kompanianan aki, nan no a tene kuenta ku esei, nan ta sigui kon, CFT a bati alarma i ora nos mester a aktua di un forma mas severo pa a preveni ku nan ta bai por ehempel fia 250 miyon ku ta bai kai riba lomba di pueblo. AWSS ta lanta un aña pasá, nos a introducí un ley caminda cu bo ke ta cobra tur hende 20 dollar, pero nos ta hañando eenmalig, no? Un bes pa aña ta poni den ley, bo mag di cobra un hende cu ta drenta pais 20 dollar. Awor aki nan ta cobrando tur hende cu bin 20 dollar, behalve un hende cu ta citizen di Aruba. Ley ta bisa cu bo no tin mag di cobra un studiante di Aruba cu a bay biba na Hulanda, cu si e ta biba menos cu ocho aña na Hulanda, bo no mag cobr'é. Nan ta cobra nan, e ta manda bisa nan awor tende ki bo sa bo ta Arubiano, Pero si bo ke bin bo pais, bo tin ku paga nos 20 dòler i despues nos ta manda e sèn bèk pa bo. Nan no tin niun base lei pa hasiel i AWSS no tin niun base legal tampoko pa disidí ken ta drenta Aruba òf laga drenta Aruba. Asina leu nos a bai ku awor ki asta tin departamentonan ku a bai ta hasi e bidding, bo mester traha in feite pa un grupo di hende pa nan por haña sèn i ora nan puntra ken ta esun ku ta responsabel, ken ta kontrolá e sèn, awor aki nan nos no tin un bista ni mes konta sèn ta drenta. Ke men Pa bo sa kon kaotiko i kon bruha e gobierno. Dus e plaka no tin destino? E plaka tin destino, pasobra e plaka tin ku bai pa AWSS. E ta su destino. Pero kon e plaka ei ta wòrdu usá, ken ta wòrdu kobrá, ken ta wòrdu kobrá di mas òf di ménos, mi no por bisa bo ora kinan pasobra e koe ta gewoon lòs laga bai e ta. Pa loko nan ta hasiendo. Tin forsa finansiero pa paga e miembronan di board? No, pero mi no sa mi paga di board. Mi ke wak, pasobra na final ora ku nos bai bataya den korte, pasobra behalve ku nos ta sinti ku e kosnan aki ta kontra e leinan di desensia, di ku e leinan òf e e kosnan básiko di corporate governance, e ta kontra tambe leinan di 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 NV's, dus handelsrecht. E konan aki ta kontra di esei i nos ta kere ku bo mester bringa nan den korte i laga hues disidí. Mi ta spera ku tienda ta realisá ku nan a forsa, tin kaminda ku nan a forsa e direktornan di e kompania pa firma ku e bestuurdersnan. Nan a nenga di hasel'e, pero mi ta spera ku tin hende realisá nan mes ba forsa ku tin chèns ku e mihónan aki nan ta bin kobra nan seka bon na lugá di bin kobra e seka pueblo. Ke men si ta bo amigonan bo ker a fix kos p'e mi bo kuminsá bisa nan boso kiko mi bosnan le maya kos ei pasobra si no tabata bay pag'e. Lo tin chèns di tin investigashon anto? Bueno, tin investigashon tur dia pasobra nos ta purba nos a purba hon hopi habrí di bisa te nashonnan duna nos un punto di bista duna nos un indikashon kon e kompania aki ta wòrdu manehá i nos no a informashon ei, dus na momento ku nos a hala e personanan a lo menos temporal fe di e posishonnan nos a kuminsá pone otro hende ku a kuminsá ta duna nos sierto informashonnan pero lo mester bin investigashon di ya accountants i por ta hasta accountants forensiko lo mester wòrdu poni tambe mi ke men na disposishon di e kompanianan aki pa bini ku investigashon i lo mester bai pensa tambe bon no kon bo ta bai percura pa e tipo di cosnan aki no pasa mas den futuro. Pasobra nos ta pais desaroya, un pais cu hopi aña mi ke men ta trahando riba drecha e funcionamento di cierto entidadnan, anto ora bo mira e tipo di cosnan aki ta pasa sin escrupulo, cu cierto hendenan ta gewoon fix. Y mi a tende nan acusa, por ehempel mi mes, acusa otro hende di avp cu bo sta favorece famia. Tin hendenan cu ta parti di avp cu ta traha pa gobierno. Pasobra ora mep ta den gobierno ta hende mep ta traha pa gobierno. Pero bo no por crea sistemanan caminda cu bo ta abusa di pueblo anto boso ta kana bisa otro hende a laga nan famia traha. Boso ta konosí komo hendenan ku ta chika pueblo. Boso ta konosí ku ta friends and family so ta konta ora bosonan ta den gobièrnu. Anto awor aki nan tin kurashi di puntra ken ta den bestuur, ki ki kualifikashon nan tin. Paki boso no a puntra boso mes dia boso nan a pone boso primo ku tanta ku omo ku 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 miembro di partijraad? Ki kualifikashon nan ta tin? Mi no ta mira niun hende ku tin un un nivel di bisa accountant, un nivel di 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 hurista, di ingeniero. Unda nan ta? Unda hende nan ta mi ke mi den organisashonnan aki? E ta e ta gewoon tristo. Segemen Tom ta perteneciendo na RDA ora aki of ta suspendi? Aunke ta contractueel tin un cierto palabracion riba esey, pero e ta conoci cu na e momento aki e ta parti di e organisacion pero e no ta tin otro hende den funcion. No ta activo. E no ta aktivo na e momento aki. Ki dia ta e siguiente partera di partido avp? Dia ku nan yam'é. Dia ku nan yam'é e reunion e ta bai ta. Si. Por ultimo tin un fecha fiha si pa e asunto di Mike de Meza? Bueno, actually Minister Presidente a comunica cu Mike de Meza riba e situacion cu a bini e momento aki cu nos sur sa kico a tuma lugar y y e ora e partido mester sinta y yega na palabracionnan con ta con ta con ta sigui. Mi ta keda ta pa realisa no cu e trabounan tur ta wordo haci. Ke men no ta asina ey cu e trabou no ta wordo haci. De Meza tin hopi conocimento riba e materia aki. De Meza ta duna nos tambe su su pensamentonan, su ideanan y esey tambe ta yuda nos pa haci e trabou ainda mas miho. E ta un experto riba e tereno aki, pero el a zorgo tambe pa tin diferente personanan cu ta experto riba e tereno, cu tin conocimento di e materia, pa nan a wordo tambe aangetrokken y cu nan nos ta trahando. Ke men no ta asina ey cu trabou no ta tuma lugar. Trabou ta tuma lugar cu sosten di de mesa di un forma grandi y cu mester duna resultado mas rato cu propiedad y patro, con ta bisa, patrimonio di pueblo ta wordo solamente protegi pero garantisa tambe nan continuidad y cu nan ta bay funciona ainda mas optimal cu el a tuma lugar. Ultimo, loke a pasa ultimo aña mi ta, ya mi no ta un experto riba e tereno di di ingenieria. Pero ora mi papia ku ekspertonan, mi tambe konosé, nan ta bisa bo tende ki ta ocho aña pèrdí, ocho aña di bòikòt, ocho aña di frustramentu di e funshonamentu di e kompanianan di gobièrnu ku e meta pa sirbi interes di sierto gruponan. I esei ta un kos ku ta bai ta bai para pasobra nos ta bai ta hopi habrí, hopi transparente riba loke ta tuma lugá. Hendenan ku ta bin trata wòrdu bon a pagá. Pa nan trabou y nan ta bay worde teni responsabel tambe si nan ta cumpli cu nan trabou. Nos no ta bay haci wega. Tur hende cu ta profesional mester cumpli y si esey no ta e caso e tin consecuencia. Danki. Danki na bosnan. Feliz atardi. Bon, asina aki tambe nos a combersa cu Minister Arturo Dowers tocante. Nos a haya informacion tocante utilities, kico ta sucediendo actualmente na utilities, como tambe un tiki over di e situacion di Mike de Meza, parlamentario Mike de Meza. A raporta pa bo, boso amigo servidor Edward Delorbe, tras di camara nos tin Ender Rasmey.